da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Yn hyfryd i weld chi yn aelodau, yn ymwelwyr a chyfeillion. Lovely to see you all this morning on this another lovely, glorious, sunny morning. And to all those joining us as usual on the webcam, it's lovely to see you and welcome you to our communion service this morning. And we join together to sing our opening hymn, Rhif 7, number 7 in the booklets. Duw mawr y nefoedd faith, mor bur, mor dirion yw, mor rhyfedd yw ei waith yn achub dynol ryw. Sancteiddier enw'r arglwydd Iôr, drwy'r ddaear faith a'r eang fôr. Rhif y seithfed. Dwi'n troi at lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid ar gyfer ein darlleniad ni bore yma. We're in Paul's first letter to the Corinthians, chapter 15. And I'm starting to read at verse 12. And if you wish to follow in the English Bibles in your pews, I'm on page 1171. 1171 in the English, a tudalen 193 yn y Gymraeg. So Paul's first letter to the Corinthians, chapter 15, and beginning to read at verse 12. The resurrection of the dead in Christ. Atgyfodiad y meirw. Yn awr, os pregethir Crist a'i fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut y mae rhai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn y bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. A ninnau hefyd wedi ein cael yn dystion twyllodrus i Dduw, a mae'n bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist ac yntau heb wneud hynny, os yw'n wir nad yw'r meirw yn cael eu cyfodi. Oherwydd, os nad yw'r meirw yn cael eu cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith, ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd, ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Y mae'n dilyn hefyd fod y rhai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r bobl fwyaf truenus o bawb. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw, oherwydd fel y mae pawb yn marw yn Adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei briod drefn. Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef y rhai sy'n eiddo Crist. Yna daw'r diwedd, pan fydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw'r Tad, ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu. Oherwydd y mae'n rhaid iddo ef ddal i deyrnasu nes iddo osod ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn olaf a ddileir yw angau. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, darostyngodd bob peth dan ei draed ef. Ond pan yw'n dweud bod pob peth wedi ei ddarostwng, y mae'n amlwg nad yw hyn yn cynnwys Duw, yr un sydd wedi darostwng pob peth iddo ef. Ond pan fydd pob peth wedi ei ddarostwng i'r Mab, yna fe ddarostyngir y Mab yntau i'r hwn a ddarostyngodd bob peth iddo ef, ac felly Duw fydd oll yn oll. Os nad oes atgyfodiad, beth a wna a wneir hynny a fedyddir dros y meirw? Os nad yw'r meirw'n cael eu cyfodi o gwbl, i ba bwrpas y bedyddir hwy drostynt? Ac i ba ddiben yr ydym ninnau hefyd mewn perygl bob awr? Yr wyf yn marw beunydd. Y mae hyn cyn wired a bod gennyf ymffrost ynoch, gyfeillion, yng Nghrist Iesu ein Harglwydd. Os fel dyn cyffredin yr ymleddais a bwystfilod yn Ephesus, pa elw fyddai hyn i mi, os na chyfodir y meirw? Gadewch i ni fwyta ac yfed, canys yfory byddwn farw. Peidiwch â chymryd eich cam arwain, y mae cwmni drwg yn llygru cymeriad da. Deffrowch i'ch iawn bwyll a chefnwch ar bechod, oherwydd y mae rhai na wyddant ddim am Dduw. I godi cywilydd arnoch yr wyf yn dweud hyn. Ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu ymhellach yr ail emyn, sef rhif 4, number 4. Mor beraidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist, mae'n llaesu boen, yn gwella'u glwy, yn lladd ei ofnau trist. Iesu, fy mhroffwyd i am pen, fy ffeiriad mawr am brawd, fy mywyd i, fy ffordd, fy nod, derbyn fy moliant tlawd. Rhif 4. Mor A chyfle ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddïwn. Fel y mae geiriau yr emyn yn ein harwain ni nawr at orsedd gras, mor beraidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n llaesu boen yn gwella'i glwy, yn lladd ei ofnau trist. A dyna wnawn ni nawr yw i ddod at enw Iesu mewn gweddi. Ac i ni am gael yr uchel fraint o gyfranogi o'th bresenoldeb di fel ein Harglwydd a'n Gwaredwr ni. Ti, Dduw, a folwn, medda'r salmydd, a thi a gydnabyddwn yn Arglwydd. Loving and living God, we praise you anew this morning for the way in which we experience your presence here as we come to worship you. And the way in which this time spent together, yes, it's important to spend time with each other, to commune with each other, but more importantly, to commune with you as our God and Father. And this hour, we realize you are everywhere and present at all times, but this hour of worship helps us to concentrate our minds on you and your presence with us. Ond i ni'n cyffesu hefyd yn barod ger dy fron yn agored fel petai. A pethau hynny sydd yn anheilwng ohono ti yn ein bywydau ni. I ni'n meddwl am ein balchder ni, ein trachwant, ein amharodrwydd yn aml i rannu dy gariad a'th gonsyrn gydag eraill. Cod ni ar ein traed, cod y bobloedd ar eu traed i'th wasnaethu. A dyna weddïwn ni nawr yn enw Iesu ei hun. Help us to recognize and to realize that you are at work and involved in every aspect of our lives, even in those challenging and difficult circumstances and periods. You are with us in the glad and the sad, in the happy and the sad times. The ever-present God. Help us now to find you near to us always. Even when you may seem far away, you may seem far away to us. May we find your presence a real living thing in and through Jesus Christ our Lord. I ni meddwl am ein cenedl ni, cenedl y Cymru, ni newydd, llawer ohonom ni siwr o fod wedi bod yn gwylio Eisteddfod yr Urdd ar y teledu yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Ac i ni'n diolch i ti am yr etifeddiaeth gyfoethog sydd yn rhan ohonom ni fel Cymru, ein hiaith a'n traddodiadau. Diolch amdanyn nhw, a gwerthoedd gorau hynny. Ond i ni'n ni sylweddoli hefyd mai gwagedd yw pob bri a llwyddiant, meddai'r emyn, lle ni byddo crefydd fyw. Ac ofer addysg hefyd, ofer addysg a diwylliant, heb oleuni ysbryd Duw. A dyna weddïwn ni nawr ar i ysbryd Duw ein cyffwrdd ni eto, fel pobl, fel Cymru, ac fel aelodau o'r eglwys hon ac eglwysi eraill. Lord God, we think of many this morning who are in need of our prayers. Those who feel life's pressures hard to bear. A bobl hynny sy'n cael eu gwasgu dan draed fel petai. Ofid straen bywyd beunyddiol. A sawl sy'n hiraethu efallai am dawelwch meddwl ac yn dyheu am orffwystra i'w heneidiau blin nhw. Rhai o deulu ffydd, fel ni'n cofio amdanyn nhw yn aml, yn y lle hwn a byddwn yn enwi ychydig wrth fwrdd y cymun yn nes ymlaen. Bydd gyda nhw. A phawb sydd yn crefu am gymorth y bore yma. And as we remember and pray for others in our devotions, we commit ourselves to your keeping. Bydd gyda ni nawr wrth i ni osod ein hunain yn dy law fawr dragwyddol di. Arwain a chyfarwydda ni ym mhob peth. A derbyn ni nawr yn gymeradwy yn enw Iesu Grist ei hun, a mae'n bod yn gofyn y cyfan oll yn ei enw glân a sanctaidd ef ei hun. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctair dy enw. Deled dy deyrnas, wneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau i ni fel y maddeuwn ninnau i'n ddyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni. Good morning all. Bore da a chroeso i'r oedfa. A hefyd fel yr oedd yn gweinidog yn dweud, croeso i'r rhai sy'n gwrando mewn o gartre. A gobeithio cawn bob bendith o ymuno â ni yn y oedfa gymun y bore yma. Diolch i'n gweinidog am ein harwain unwaith eto, ni'n gwerthfawrogi'n fawr. Diolch, Rob. Our minister will be with us for the 4:30 discussion group, and a Bible discussion group, I should say, and then the evening service at 6 o'clock. Tonight, it's the Curry Club night, and they'll be meeting at 7:30 in Lala Lala, yeah, no, Yala Yala, sorry, the Lebanese restaurant across the road. So there's a Curry Club tonight. Diolch i Mike am ei gyfraniad ar yr organ. Ni'n gwerthfawrogi Mike, as dwi'n gwybod bod Mike wedi bod ffwrdd llawer efo'i waith y wythnosau diwetha yma. Ond diolch, Mike, am wneud amser i ni. Hefyd, dwi yn mynd i adael i Rob esbonio, da ni yn angen ethol diaconiad newydd, ac dwi'n mynd i gadael i Rob esbonio'r broses i chi nes ymlaen. In the coming week, usual pattern of services. So on Wednesday, midday, midweek, we've got a short service followed by fellowship. Then next Sunday, fydd y Sulgwyn. Fydd na oedfa foreol yma. So there will be a morning service here, led by our minister next Sunday. But in the evening, there is no evening service. For the reason there is a joint, what is it, a joint, sorry, Churches Together in Westminster service. It's a joint Pentecost service of sung and evensong in St Giles in the Fields. So that is next Sunday evening. There are lots of dates for the diary, so do listen. So next Saturday, trip y gymdeithas i Gaerfedwi. 7th of June, next Saturday, the trip, the historical trip to Rochester. And if you're at all interested in coming, do let Rob know, because by this stage, I think he's given numbers to the restaurant we're going. But I'm sure it's easy for you to join us. But I can see John right in front of me. He did a recce with Rob this week. So we are looking forward to it, and I'm sure it'll be fascinating. So diolch, John, hefyd, as well as Rob, for organising this. Then 14th of June, Ras y Capeli, neu taith y cerdded ydy, o Capel Jewin, efo eglwysi Cymru Llundain i gyd yn uno â ni. Dwi'm yn gwybod faint fydd yna efo ni tro yma, ond mae yna o leia 4 i 5 yn mynd o'r eglwys yma. So ni'n dechrau yn Capel Jewin am 10:30, cerdded fyny trwy Islington, ac os o'n ni'n dod ar draws rhywbeth hanesyddol Cymreig, a mae yna amryw o gysylltiadau Cymreig yn Islington, a ni'n gorffen wedyn yn Abney Park, lle mae sawl Cymro enwog wedi cael ei gladdu. So, yes, hynny'n digwydd mewn bythefnos. Hefyd, mae mis Mehefin wedi cyrraedd a mae cyfarfodydd blynyddol yr Undeb y Bedyddwyr oedd i weld amser, well, amser hir yn ôl, ond yn sydyn reit, mae yn digwydd yn fuan iawn. A mae'n gwneudog, fel allith yn feddwl, wedi bod yn drefnus iawn ac wedi rhoi rhaglen ddiddorol ymlaen. Dwi mond yn mynd i nodi nhw'n gyflym, mae yna boster yn y foyer. So, please newch chi edrych. Ond jyst eisiau tynnu sylw i chi ar y dydd Mercher fydd y cyfarfod ganol dydd, so the midday service on the Wednesday of the gynhadledd will be still going on. And following that, there will be an organ recital given by Alexander Knight, who was the organ scholar of St Paul's Cathedral, so I'm sure he'll be excellent. Nos Iau, that's the 19th of the June, at 7 o'clock, fydd na oedfa gyda y parchedig Denzel John yn ein harwain ni. Nos Wener, fydd y parchedig Rob Nichols, llywydd yr undeb yn harwain ni. Ac yna nos Sadwrn, fydd Côr Llundain, y cyngerdd Côr Llundain yma, mae ticedi ar werth yn barod, mae yna boster yn y foyer, os da chi eisiau brynu eich tocyn o flaen amser. Yna, wedyn bore dydd Sul, mewn 3 wythnos, fydd y parchedig Owain Llyr yn arwain oedfa gymun, oedfa undebol yma. So felly, twr yn digwydd. Hefyd, trist iawn oedd clywed am farwolaeth Mrs Llinos Morris Jewin. Bu farw bythefnos yn ôl i heddiw, ac bydd yr angladd dydd Mercher 25 o Fehefin yng Eglwys y Drindod, Cockfosters, am 1:30. Please cofiwch ddod lawr am paned o de. Do come down for a cup of tea and a chat. And now we're coming round to do the collection. Roddion a i ti arglwydd Ior, a diolch am dderbyn stôr, yn Marian mentioned the process of choosing new deacons for the church. And the process, it's quite simple. It's simple enough, hopefully. I've had a few nominations already. The first thing to do, of course, is to ask the person concerned for their permission. If they don't wish to be, well, obviously it's no point in nominating them. Ask their permission first, and you can nominate as many as you wish, and ask as many as you wish. And then contact me, either via email or give a phone call, or tell me who you have asked, and I will make then the list of the nominations and how many people have voted, as it were. That's the vote, as it were, for the person. Felly, o fewn yr wythnosau nesaf, there's no real time limit, but as I say, hopefully within the next month or two, where everyone will have had a chance to ask people concerned and to contact me with the names. Felly, gwnewch hynny a chroeso. Marian also mentioned Llinos, of course, such an integral part of London Welsh life, and it's so lovely to see John with us this morning. And I will be mentioning Llinos at the communion table. Ond ni'n meddwl amdanoch chi, we're thinking of you, John, and all the family. Felly, gyda'r ychydig 'na o eiriau am nawr, fe gofiwn ni yn benna wrth fwrdd y cymun. But we join together now and sing hymn number 14, number 14. Wele wrth y drws yn curo, Iesu, tegwch nef a llawr, clyw ei lais ac agor iddo. Paid ag oedi funud awr, agor iddo, mae ei ruddiau fel y wawr. 14. Fe ddarllenes i o'r bymthegfed bennod o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid yn gynharach, o ddechrau, tua dechrau'r bennod honno. Ac ar ddiwedd y bennod honno, fe welwn ni'r geiriau yma. "Felly, fy nghyfeillion annwyl, byddwch gadarn a diysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr Arglwydd, gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr Arglwydd yn ofer." Therefore, my brothers and sisters, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that in the Lord your labour is not in vain. Your labour is not in vain. Those are the words at the very end, I say, of the chapter that I read at the beginning of the service. And what words of encouragement, what words of encouragement and inspiration to all Christian workers and believers and the new preacher that we've got starting here as well in Thomas. Da iawn. Mae e'n ysu am gael dod i'r pulpit. Wel, dechrau fe'n ifanc. Yeah, knowing, as Paul says, that in the Lord your labour is not in vain. Nad yw eich llafur yn yr Arglwydd yn ofer. Do you know, Paul is always a very practical teacher in all that he writes and says. The old Puritans, they'd call the end of the sermon, where they enforced the practical lesson of the message, as the improvement of the subject. Our Saturday afternoon society, which was the Saturday evening society, it was originally known as the Mutual Improvement Society. Na chi enw da. Mutual Improvement Society. Yeah? And I believe Paul was a master in the way of improvement. I wella, improvo pethau. He'd just been dealing with the fact of the resurrection and saying that if this life is all we hope for, we are the most pitiful of people if we only believe in this life. And he'd been putting his argument forward with all his might and intellect, and he can't finish until he said, "Therefore, my brothers and sisters, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord." Byddwch yn gadarn a diysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr Arglwydd. A na chi wers i ni gyd yn syth. A lesson for us all straight away, because I'd say, never, never ever think that you've learned about a Christian virtue or doctrine until you see it at work in your lives. That's the thing. You can read, you can learn, you can know about humility and forgiveness and grace and patience and reconciliation. Whatever we learn in God's words, let's pray that the Holy Spirit will make us know and feel it in our lives as well. That's the thing. That's the difficult thing. I ni'n awyddus i wybod am wirioneddau mawr Duw, ond i ni, wirioneddau mawr yr efengyl, gadewch i ni fod yn awyddus i ymddwyn yn y ffordd briodol wedi i ni ddysgu amdani nhw hefyd. 'Na'r peth. The text this morning, amongst many, many other things, I think it has two main thrusts. The first mentions points of Christian character, ein cymeriad ni, a'n natur ni, what we should be as people. Beth ddylen ni fod? Steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord. And secondly, it gives us this great motive or great reason for doing so, for developing these characteristics, knowing that in the Lord your labour is not in vain. Felly yn gyntaf, gadewch i ni ystyried am ychydig ar yr rinweddau yma sydd i fod yn perthyn i'n cymeriad ni. Byddwch yn gadarn ac yn ddiysgog. Be steadfast and immovable. Those are the first characteristics or virtues mentioned here. Now, Paul gives us two words, although they're very similar in meaning, yes, but I think they both have distinct and individual meaning as well. Steadfast on its own wouldn't be enough. But with the addition of immovable as well, it's as if we have an extra safeguard to keep us on the straight and narrow. But let's start with steadfast and gadarn. You must be steadfast in the teachings of the gospel to begin with. Know what you know, and in knowing it, cling to it steadfastly. Not that you can't question or argue on certain points. Yes, we can have a discussion. We don't have to be all, as they say, exactly in tune. But there are certain things which are true, aren't there? There are eternal truths. Find them out and stick to them. Some have one belief today and another belief tomorrow. Dyw Iesu Grist ddim yn ie a nage, fel yr hen gyfamod cadarn Duw, chi'n cofio'r emyn? Ni syfl o'i le, nid ie a nage yw, cyfamod gwir, ni chyfnewidir chwaith. Dyw e ddim yn newid. Jesus isn't one thing today and another thing tomorrow, but rather the same today, yesterday, and forever. 'Na'r peth. I think there's more intended as well, of course, because he urges us to be steadfast in character. What he's saying, really, is make your private and public life the same. Dear me. Now that's difficult. And in me preaching to you, I'm preaching to myself as well. Yndyfe? And there's evidently reference to Christian work here, because the verse says, "Be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord," yn helaeth bob amser yng ngwaith yr Arglwydd. Na, fel mae'n dweud yn Bible.net, ac wy'n hoff iawn o'r cyfieithiad yma, "Rowch eich hunain yn llwyr i waith yr Arglwydd." Mae'n licio hwnna. Rowch eich hunain yn llwyr i waith yr Arglwydd. Now, speaking as a preacher, as a minister, but preaching today, do you know, it takes relatively little effort to prepare and preach one sermon. But we're all asked, we're all ministers, remember, as I often say, we're all supposed to be ministers, to be steadfast in our ministry. A spurt and a leap here and there, it's easy to do, one sermon. But to press on continually, that's the thing. That's the difficult thing to do in life in general. Ond mae Paul yn ychwanegu diysgog hefyd. Immovable. That's the additional word given by Paul. Be steadfast. It's as if, yes, be steadfast in times of peace and calm, when everything's rosy in the garden, as we say. But be immovable in times of stress and strain and storm. Bues i sôn am angor bywyd nos Sul diwetha yn y cwrdd. Am yr angor, the anchor. That was my sermon last Sunday evening. And I mentioned the old hymn, "Will Your Anchor Hold in the Storms of Life?" Yeah. And if ever there was a time in the Christian church, I say ever, it was always thus, I'd say, when its members needed to be encouraged to be steadfast and immovable, I say it was now, today. But now, even when the foundations of faith seem to be removed in some places and all things out of course and out of kilter, the old landmarks of the faith, as it were, being altered and changed. Peidiwch fyth a gwyro oddi wrth y gwirionedd, 'na'r peth, the truth. Nes i ddyfynnu geiriau Edward Jones, Maes y Plwm, yn gynharach, ac mae'r emyn yn mynd mlaen i ddweud, "Diysgog, diysgog yw hen arfaeth Duw o hyd, nid siglo mae fel gweinion bethau'r byd." It doesn't shake like the weak things of life, of the world. To be truly useful and happy and content in your Christian work, you must be steadfast and immovable as well. And there's a second characteristic mentioned, always abounding in the work of the Lord. Yn helaeth bob amser yng ngwaith yr Arglwydd. And when you think of that little statement, that's a threefold statement as well, because it doesn't just say, he could have said, in the work of the Lord. That's enough. But even abounding in the work of the Lord. But he doesn't even say that. He says, always abounding in the work of the Lord. He says, if he's saying, do work, do much work, do it all the time. Threefold. Mae ges i athro cerddoriaeth arbennig iawn yn Ysgol Tregwyr. Hugh Jones, Mr Jones, oedd hwnnw'n athro preifat organ i mi hefyd, tu fas i'r ysgol. A bydde fe'n dweud yn aml wrth ddysgu darn newydd i ware ar yr organ, "If you're only aiming at what you feel able to play, you'll always be a poor player." Yeah? What you feel you can do, na. Anelwch yn uwch. Aim higher. Aim, abound and even superabound in the work of the Lord. Do you know, there's never any mention of retiring from the work of the Lord. Or at least I haven't come across a verse in the whole of Scripture that mentions, take a rest. It's time for you to retire now from the work of God and Jesus. Remembering always, of course, that this service is the work of the Lord and no one else. Don't ever become proud and arrogant in the work, but always remember that God is working in us rather than our own work. And whatever we accomplish, it's accomplished by God in us rather than by us for God. Chi'n cofio geiriau Iesu ei hun, "Hebo fi, ni allwch chwi wneuthur dim." "Without me, you can do nothing." Jesus' own words. Rhowch y ddau beth 'ma at ei gilydd, ac mae'r Cristion i fod yn gadarn ac yn ddiysgog ac yn helaeth yng ngwaith yr Arglwydd bob amser. But briefly, before concluding, I've spent much more time on my first point this morning than the second. And the second is the great motive or reason for developing these characteristics. There are many other reasons, of course, for developing these things, but the one mentioned in our text this morning is knowing, not hoping or thinking or knowing that in the Lord your labour is not in vain. Nad yw eich llafur yn yr Arglwydd yn ofer. If we get our motive for Christian work and service from the things which we can see only, it will obviously rise and fall and ebb and flow with changing circumstances, won't it, in life? But to get such steadfastness and immovability, such faithfulness in the work, we must separate ourselves from the idea of the reward and the glory here, in the here and now. We must be steadfast and immovable because we've looked beyond this present existence, this present world, beyond the here and now. I ni wedi tremio ar fyd arall, cofiwch. Byd arall lle mae'r atgyfodiad, fel oedd Paul yn sôn amdano fe, wedi dod yn wirionedd, yn ffaith gwirioneddol, yn dod â'i wobor gydag ef. If Christ has not been raised, says Paul in the section of Scripture, then our preaching is in vain and your faith is in vain. Why should we stick at that which is false? But if Christ has risen, our beliefs are true and let's hold firm to them. And seeing as our case is a good and true one, stick to it and try to advance it always. Because only that which is true will last the test of time. It's lasted 2,000 years. Because the time will always prove untruths for what they are. And as we come to the communion table once more, we don't come and worship and remember a dead Saviour. We're not fighting a dead man's cause this morning. Felly, fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn ac yn ddiysgog. Be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, gan eich bod yn gwybod, chi'n gwybod bod eich llafur ddim yn ofer yn yr Arglwydd, ac iddo fe a bo'r gogoniant nawr ac am byth. Amen. Ac wrth i ni nawr nesau at fwrdd y cymun, fe ganwn ni gyda'n gilydd rif y pumed, number 5. Trwy ffydd y gwelaf Iesu'n dod nid ar gymylau'r nef, ond yn rhaialon diar daith, lle mae anwyliaid ef. Rhif 5. As is our custom, we remember some at the communion table. I've mentioned already Llinos, and as I say, although not a member with us, of course she was a member in all the churches, wasn't she, in London? And as I say, such an integral part of London Welsh life, and so faithful to, especially to Dewin, but to everything that was good and true in London Welsh life. And we think of you, John, and the family this morning. And I've spoken already to John. It's a personal shame for me that I won't be able to be there. It's the week after our conference, and it's the Annibynwyr conference the following week, and I'll be there representing the Baptists. in the Annibynwyr co conference. But my thoughts and prayers will be with you and the family on the Wednesday in Cockfosters. Felly meddwl amdanoch chi, John a'r teulu. And we remember two of our members who have been in hospital. Gwen was here this morning to place the flowers. Gwen Gower Street. Anwen is here now, and we hope that Royden will be released from hospital this morning as we speak. So we think of Royden and Gwen and Anwen and Aled and the family. And also Brian, I've been on the phone to Brian this week. He's coming on well after his hip replacement. Although his leg, his foot isn't that good, but the hip itself is good. So we hope to see Brian in, it'll be a few weeks before obviously he'll be able to come. But we think of Brian and Rose and many other people, of course, as we say, with their ongoing treatments and ailments, and think of you all. Felly, fe ddywedwn ni y gyfamod eglwysig. We say together, and hopefully you have a bit of paper, or if not, you should know it off by heart. You see if you know it off by heart, y cyfamod eglwysig if you can't see it. Felly, cyfamodwn gyda'n gilydd. Gnawn yma gyfamod â'n gilydd trwy gymorth Duw i rodio yn ei ffyrdd, i arddel Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr, i geisio arweiniad yr Ysbryd Glân, i ddarllen yr ysgrythurau, i fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, i gario beichiau ein gilydd, i wneud ein gorau i rannu'r efengyl ac i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. I usually read from Paul's letter to the Corinthians at the communion table, but a few weeks ago I read from the Gospel of Luke, the walking on the way to Emmaus, as we've sung in the hymn. And I'll read that section as you remember their eyes were opened at the breaking of the bread. Ac yr oeddent yn nesáu i'r dref lle yr oeddent yn myned. Ac yntau a gymerth arno ei fod yn myned ymhellach. A hwy a'i cymellasant ef gan ddywedyd aros gyda ni. Canys y mae hi'n hwyrhau a'r dydd yn darfod. Ac efe aeth i mewn i aros gyda hwynt. A darfu ac efe yn eistedd gyda hwynt. Efe a gymerodd fara, ac a'i bendithiodd, ac a'i torrodd, ac a'i roddes iddynt. A'u llygaid hwy a agorwyd, a hwy a'i hadnabuant ef, ac efe a ddiflannodd allan o'i golwg hwynt. A hwy a ddywedasant wrth ei gilydd, onid oedd ein calon ni yn llosgi ynom, tra oedd efe yn ymddiddan â ni ar y ffordd. A thra ydoedd ef yn agoryd i ni yr ysgrythurau. A hwy a godasant yr awr honno ac a ddychwelasant i Jerusalem ac a gawsant yr 11 wedi ymgasglu ynghyd a'r sawl oedd gyda hwynt. Yn dywedyd yr Arglwydd a gyfododd yn wir ac ymddangosodd i Seimon. A hwythau adroddasant y pethau a wnaethid ar y ffordd, a pha fodd yr adnabuwyd ef ganddynt wrth doriad y bara. And that is our wish now as we come to break bread together. Let us pray. Gweddïwn gyda'n gilydd. Arglwydd Iesu, rwyt yn ein gwahodd ni yn awr i rannu yn y pryd ysbrydol yma y bore yma. Deuwn yn wylaidd nawr gan dderbyn yn ddiolchgar y gwahoddiad. Although our faith is weak at times, your love and forgiveness are strong enough to hold us and to keep us. And although we disappoint you so often, you remain faithful to us. Deuwn felly yn awr fel ag yr ŷn ni yng nghanol ein holl wendidau. Derbyn ein moliant a derbyn ninnau hefyd gydag e. Er mwyn dy enw. Amen. Ac wrth i ni gofio'r nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr oruwch ystafell, fe gofiwn iddo gymryd y bara a'i fendithio a roi i'w ddisgyblion gan ddweud, "Hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorir trosoch. Cymerwch a rhennwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac a gwnewch hyn. Gwnewch er coffa amdanaf." Bwytawn bawb o hwn. Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi, a'i estyn i'w ddisgyblion gan ddywedyd, "Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Cymerwch a rhennwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac a gwnewch hyn, gwnewch er coffa amdanaf." Yfwn bawb o hwn. Gweddïwn, let us pray. Awn ymaith yn awr mewn hyder gan fod yr Arglwydd Iesu gyda ni, yn fyw ac wedi atgyfodi. May the joy of Christ shine in your eyes, the mercy of Christ work through your hands, the words of Christ be on your lips, and the love of Christ fill your hearts. Ac wrth fentro yn ôl i'r byd a'i bethau fel petai, ymestynnwn allan yn awr gan fyw iddo fe, ac er mwyn ei enw ef. Amen. Ac fe ganwn ar ein heistedd, we sing seated. Hymn number 9, rhif y nawfed. Ffydd, dacw'r fan a dacw'r pren a hoeliwyd arno dywysog nen yn wirion yn fy lle. Y ddraig a sigwyd gan yr un, cans clwyfwyd dau, concwerodd un, a Iesu oedd efe, rhif y nawfed. roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Cans clwyfwy dau concwerodd un, a Iesu oedd efe. Gollwng ni yn awr o Dad nefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni, a phawb sydd yn annwyl gennym ac yn absennol oddi wrthym ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.